Nau mai ki tēnei whakaaturanga ā-ipurangi o te tēpu, ko Chris Winitana ahau. Ko tō tātou reo rangatira, ko tōna kawa whakahaere hou o Te Mātāwai, kai te haere tonu tōna whakatipu rawe hoi, ētahi e whakaae ana, ētahi e whakahē ana. Hai aha, mānu, kāre koe e pīrangi ki Te Mātāwai, koutou o te Kaunihera Māori, tēnā, whakamārama mai. I haere mātou ki te hui nui o nā kōhanga reo. 1200 nā peka o te kōhanga reo i tautokohia tā mātou tono a te Kaunihera Māori. He rōpū nui tēnā, he rōpū tērā kai te awhi i te reo, kai te ako i te reo, kai te whakarata i te tangata ki te reo. Nō reira, ko tā mātou, mēnā ko rātou e kawa ana ki tēnei kaupapa hou, me haere te Kaunihera Māori ki te awhi, ki te manaaki. Koina, tuatahi. Tuarua, he maha nā iwi kai roto i nā tāone nunui e noho ana he Māori. Kāore rātou e hoki ana ki ō rātou iwi, tipu atu rātou i roto i te tāone, koinei te whakatipuranga tuawhā pea, rātou i reira. Ka mate rātou i roto i te tāone nunui, koi hei ako i tō rātou reo mēnā kei te puta ki ngā iwi e noho ana i roto i te ngahere. Ko rātou te mea nui rawa atu o te wāhanga Māori e kōrero nei tēnei, nē. Ko te mahi nui me whakarata atu te reo ki a rātou. Kia āwhina mai rātou i te reo, kia mōhio rātou he Māori rātou. Koinā tā mātou o Te Kaunihera Māori. Kia ora. Ka huri mai ki a koe Tā Tāmati, ko koe te heamana o te paepae motuhake i ōna rā. Koutou i huri haere, huri noa te whenua. Ā, i puta mai te mātāwai, i tautokona mai te mātāwai e ngā iwi i haerehia nei e koutou. Tēnā whakamāramahia mai, he aha te mātāwai, he aha tana kawa, wana tikanga? Ko te mātāwai, ko te whakaputunga tēnā o te rōpū hei noho kanohi ki te kanohi ki te Karauna, i raro i te mana o te Tiriti o Waitangi. Kia whai mana tō tātou rōpū kia anga hāngai atu ki te mana o te Karauna. Koinā te wāhi tuatahi e noho nei i roto i te kupu nei, Te Mātāwai. Te Mātāwai, tukuna kia rere. Kia horoia te ao, kia horoia ā tātou tamariki. Tēnā koe. Huri noa. I te wai mātao, i te wai i tuku mai i ngā puna wai o tātou mātua. Koinā te, te āhuatanga o te mātāwai. Ehara i te mea hei mahi ngā mahi, engari tā Wasi e kōrero ake nei, kia hoki ki roto i ō tātou iwi, ki te mirimiri, ki te titiro, ki te kapo ake ngā āhuatanga hei whakapakari ake i te reo i roto i ō tātou iwi, hoki atu ki roto i ngā whānau, ki roto i ngā kāinga. Ko te tūmanako nui kia kōrerotia te, te reo Māori ki roto i ō tātou kāinga, i te tēpu, i te wāhi horoi ana ngā mokopuna, horoi rīhi ana, he aha rānei. Kei te kōrerotia te, te reo i reira, Ka mōhio tātou, ka ora mai te reo i ērā mā rātou e kawe whakamua ki ngā whakatipuranga kai te hanake mā rātou e whakatō te kākano ki reira. Tēnā koe. Te Waihoroi, nā wai katoa, he taniwha wōna, he aha nā whakatūpato, he āwangawanga rānei wōu? Oh, he nui ngā āwangawanga. Mō te mātāwai tāku e kōrero. Ā, kāhore, kāhore ōku āwangawanga ina tika te kōwhiri. Ina tika te tohi i ngā tāngata hei kawe i te kaupapa, e tika ana kia kaua tātou e wehi. Ā, ko te raru nui pea, ā, Kei tīmata tātou ki te tōtō i waenga anō i a tātou. Ā, kei reira te, te, tētahi taniwha nui, ā, ka tō tēnei ki tōna mana, ka tō tērā ki tōna mana, ā, ka mahue ko te mana o te reo nei ki, ki muri. Ā, tēnei reo i Māori ai ia. He āhei nō tātou katoa te kōrero tētahi ki tētahi mō te aha nei ō tātou whakaaro. Ā, pai mai, kino mai, riri mai, aroha mai, Māori mai. ka taea e tēnei reo ngā ōna tini āhuatanga. Koirā te mahi nui kei roto i a tātou, kei mua i tēnei mātāwai ki tōku whakapono. Ina kore e taea e tātou te kāpui a ngā hiahia o tō tātou iwi puta noa, tāone mai, ngahere mai, awa mai, repo mai, moana mai, ina kore ēnei mea e taea e tātou te, te mau mai ki te wāhi kotahi, ā, kua hē, kua kore tātou e taea e tātou te noho kanohi, totohe ai mō ngā tika o te reo nei. Ina kore koe mōhio ki ērā āhuatanga, kaua e whakatūria he tangata ki runga i te mātāwai, ā, hei tekoteko noa iho te mahi mā tēnā tangata. Tēnā koutou, koro mā, mārama katoa wā tātou kōrero. Kia ora. Te Mātāwai, te reo Māori, kai konei, kai te tēpu, haurua o te iwa, pō Wenerei, Whakaata Māori. Nau mai, haramai.